Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus salèrana sè molja Kiai Ahmad Saleh selaku pengasuh pertama di Madrasah Al-Barokah, sè molja Kiai Ahmad Khairi beserta sadhâjâ keluarga besarèpon, sadhâjâ pengurus Yayasan Al-Atrawiyah di lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto, sè molja segenap dewan guru, bhâghus lakè' maupun binè', ustad ustadzah, sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja sadhâjâ ca-kanca yang tergabung dalam ikatan atau himpunan alumni Madrasah Al-Barokah, sadhâjâ wali santrè, wali murid, santrè aktif, alumni, simpatisan, rahimakumullah. Pertama-tama ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan nambâi rasa pojhi sokkor dâ' ka Allah kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Asabâb sore samangkèn Madrasah Al-Barokah sè ghi' bhuru dhâbuna Ki Ahmad Saleh, èlang-ulang malolo dhâbu, cè' terrona ngonjhânga. Kèng ta' lem tekka hajat, mangkèn alhamdulillah, kaulâ bisa tekka hajat hadir ka ka'dinto. Ollèna Mas Syukri ngonjhâng kaulâ. Kodhu bisa. Ta' lè rèpot. Dhâddhi ngonjhâng dân kaulâ Mas Syukri kodhu bisa. Èser-ser bi' kaulâ. Pola bâdâ, pola bâdâ, pola bâdâ, pas karèttong mangkèn. Pangara bi' dân kaulâ, ba'da dhuhur ta' èyessèna, polana dhâggi' malem ampon èssè duwâ', cè' payana. Èngghi cè' lè Mas Syukri. Sè dâteng, kaulâ dhâri sakèng ngadâ'ân molaè ghellâ' sè hadir. Kaulâ kol 12 la bâdâ è Masjid Sabu, ghuru. Tè'-dântè'an, ma' tadâ' jemputan, jân. Iyâ, pas ngèdhâ nèka. È attas motor, sampè' ècurigaè bân orèng sè andi' toko è adâ'na. Bâdâ motor, odi', tapè ma' ta' lem kalowar. Tako' èsangghu car-pacaran, kala. Iyâ, pas pacarna bân sopir, dhi. Akhèrra kaulâ ma' ta' nyaman, iyâ, bâs malolo. Èbukka' kaca bi' kaulâ, wah, kalowar, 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 maso' polè. Sampè' adântè' jemputan. Dhâddhi kadhung tekka hajat, ma' kaèn la dâteng sajjhâm dâ' rèng ngoni. Èngghi. Alhamdulillah, samangkèn Bhâdhân kaulâ sareng ajunan èpatapangghi salèra. È sèttong kabâdâ'ân sè alhamdulillah ghi' pagghun sehat, malar moghâ terrosa sehat. Lanjhâng omor. Bân malar moghâ na' poto kaulâ bân ajunan dhâddhiyâ na' poto sè saleh salehah. Bâdâ duwâ' dhâri kaluwarga Nabbhi Daud, èngghi ka'dinto duwâna Nabbhi Sulaiman. Kaluwarga Nabbhi Daud ka'dinto termasuk keluarga yang dipuji oleh Allah karena selalu bersyukur. Sala sèttong duwâna èngghi ka'dinto sè èkaduwâ Nabbhi Sulaiman. Nalèkana beliau ka'dinto èparèngè kemuliaan-kemuliaan sehingga beliau ka'dinto ta'jub terhadap kelebihan yang diberikan oleh Allah. Duwâna beliau, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan, wa an a'mala salihan tardahu, wa aslih li fi dzurriyyati, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas salihin." Sehebat Nabi Sulaiman, tèngghina ampon kamoljâ'ânna luar biasa. Ka'dinto ternyata ghi' terro èpamaso' ka golongan orèng soleh. Ka'dinto, sekali lagi, beliau ka'dinto ampon nabi, rasul, mukjizat nèyanè Nabi Sulaiman. Jhâ' sakabbhiyânna makhluk ditaklukkan. Jin ifrit ana' buwâna. Jhâ' jin ana' buwâna. Ifrit, ghuru. Èro-soro, ghuru. Jin ifrit. Angèn èro-soro. Angèn èro-soro. Nèka mon ta' onèng, Pak. Andi' apa? Unik jhughân. Mon kadhungnga sowara, kènto pas noro' bertasbih. Noro'in sowarana beliau kènto dhâri nyamana, nyamana Nabi Daud. Kan èngghi, ngghi. Èngghi Nabi Daud, kan? Mangkana mon pas ngoca' andi' sowara komandin Nabi Daud, kan, nèka. Pola kori', pola kori', pola. Èngghi. Ka'dinto para rabu, sapanèka. Nah, beliau ka'dinto para rabu ampon luar biasa, tapi ternyata di akhir doanya itu apa? Nyo'ona, "Ya Allah, pamaso'aghi abdhina kalabân rahmat ajunan è dhâlem kolonganna orèng soleh." Ah, ternyata pengasuh pertama è ka'dinto adalah Kiai Ahmad Saleh. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaat. Sè apidato Musleh. Dhâddhi sè ngonjhâng Kiai Ahmad Saleh. Sè apidato Musleh. Malar moghâ sampè' andi' ana' soleh. Alhamdulillah, amin ya rabbal alamin. Èngghi mandhâr andi' ana' saleh. Pengasuhna Kiai Ahmad Saleh. Sè apidato Musleh. Enjâ', ma' pa'-teppa' ongghu. Wes, kita bahas soleh. Soleh. Soleh ka'dinto orèng sè menjaga hubungan baik ka Allah bân ka Rasul, bân manossa. Soleh. Dhâddhi, mon bâdâ orèng menjaga hubungan baik kepada Allah dan menjaga hubungan baik kepada sesama manusia, itu soleh. È pamadhurâ, saleh. Bukan èngghi, ghi. Èngghi. Orèng Madhurâ nèka tandhâ tan mo'-komo' ro. Syaitan, setan. Kan èngghi kan tandhâ mo'-komo' kan? Tandhâ ruwet ro. Kan èngghi kan? Wes, kita lihat. Soleh itu adalah orang yang menjaga hubungan baik ke Allah, menjaga hubungan baik kepada sesama. Orèng sè ta' imbang antara hubungannya kepada Allah dan kepada manusia, Ka'dinto orang yang gagal. Gagal. Contoh, empèyan, kaulâ yakin empèyan ta' patè nyaman dan ngabâs empèyan, adhongo. Ngghi, bhender, ngghi. Ano, panggungnga tèngghi ghâllu, kè. Dhâddhi, ghu'-lagghu' mon nangghâ' pangajiân polè, pabâk-mabâ'ân. Sanèka. Ghânèka insyaallah sapèlèt dhâggi'. Dhâggi' ghâllu. Dâ' remma polè. Ghulâ toju', empèyan ta' peddhâng, ta' napa ghi, ghulâ la ngalana ghi kejjhâ' ghi. Ayo. La. Dâ' remma nyaman? Ah, ta' rèng bâk nyaman. Ah, wah, wah, ghi bherri' rèya. La jhândhâ iyâ, lo. Wes, bu pangalè ma' ta' ngennalè, yâ. Yâ, budi ngennalè. Ngennalè, Bu? Ngennalè. Oh, sè kènè' wa' ngennalè. Bân jhâ' ro'-noro' cong la ngakan mie la. Wes. Hubungan yang baik kepada Allah dan hubungan yang baik kepada manusia. Ayo, mangkèn bahas. Bâdâ orèng sè ajâgâ hubungan baik ka manossa, tapè ka Allah tidak. Ta' tarèma. Contona, sèra? Lambâ' orèngnga. Dina mulai latihan, anu, lambâ' orèngnga. Luar biasa lambâ' orèngnga. Ka zakat kènto majâr, jijib, kèng ta' abhâjâng. Nah, nènga. Dhâddhi ka manossana bhâghus ca'na, tapè ka Allah tadâ'. La, tolak. Atau, bâdâ atau rèya. Atau, solatta luar biasa. Jama'ana luar biasa. Khusyuk. Solat, Allah. Dhâddhi, oma, iyâ kèng tadâ' tes, kan. Allahu Akbar. Kellet. Kèng ka tatangghâ sengngit. Ma bârâ' èkamoso, ma tèmor èkamoso, ma lao' èkamoso, ma dâjâ èkamoso. Ghâlânon, lobâr ghânèka kalakowanna. Betul? Saèngghâ para rabu, bâdâ ayat salah satunya yang sering berpasangan. Apa itu? "Aqimus shalah wa atuz zakat." Tegakkan salat, tunaikan zakat. Tegakkan salat itu artinya apa? Hubungan kepada Allah. Tunaikan zakat. Tunaikan zakat, ka'dinto ajâgâ kepada manossa, manossa. Ka'dinto, mandhâr ghulâ bân sampèyan dhâri parèngna bisa. Dhâri parèngna mampu. Na' poto dhâri bisa mampu. Amin, ya rabbal alamin. Tapè sadhâjâna ka'dinto bhuto pangataowan. Sadhâjâna bhuto pangaonèngan. Bagaimana cara menjaga hubungan baik dengan Allah, bagaimana cara menjaga hubungan baik dengan makhluk Allah, ka'dinto ada ilmunya. Lah, èlmona ollè ka'emma. Maka kaulâ bân panjhennengngan pottrana kodhu pasakola, kodhu pamondhuk, kodhu panyarè èlmo. Karna kaulâ bân ajunan ampon ngaghâli orèng nyarè èlmo ka'dinto, pas sampè' ngaollè èlmona, orèng sè andi' èlmo èpamolja bân Allah, makè rèng towa duwâ'na ka'dinto orèng yang bukan siapa-siapa. "Ra'aitul ilma sahibuhu karim, walau waladathu aba'un li'am." Aku melihat orang yang punya ilmu itu mulia, walaupun ayah ibunya bukan siapa-siapa, bahkan jahat. La'im, jahat. Tapè mon ana'na ka'dinto para rabu, teppa' ka orèng andi' èlmo, ka'dinto ternyata molja, makè eppa'na bân embu'na ta' molja. Contona, è samadrasah nèka segghut bâdâ kadhâddhiyân. Ta' langkong, mon è ka'dinto pola sobung, kèng mon ghulâ ngabâssaghi itar-sekitar ka'dinto para rabu ghulâ mon apidato sering terjadi. Sanèka. Ta' langkong. Saporana. Bâdâ wali murid nèka saporana kalakowanna ta' patè saè. Kèng pottrana bintang belajar. Bâdâ pottran kèyaèna ta' ngennèng bintang kellas. Bâdâ ghi. Ma' bâdâ ghi, ya dinna'. Padahal ghulâ ghun anu, ghuru, apa, ro, ghun aberri' conto, ro. Dhâddhi, pas sampèyan pas ngoca', "Kalau terjadi seperti itu bagaimana, Kiai?" Lah, inilah yang perlu kita jawab bersama, bukan saya yang perlu menjawab, karena saya pada tak tahu juga ini. Iki kan? Tapè bâdâ lambâ', Ka'. Jhât lep-tasalep nga' nèka. Bâdâ lambâ'. Sèra? Nabi Musa. Kan Nabi Musa nèka kan salèpan. "Wa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun. Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Bâdâ orèng anyama Musa molaè ghi' kènè' èkapolong Malaèkat Jibril. Bânnè namong èkapolong Kè Ahmad Saleh. Bânnè namong èkapolong Kè Khairi. Bânnè èkapolong Musleh. Tanggung-tanggung, jâ'. Èkapolong Malaèkat Jibril molaè ghi' kènè'. Kancana bâ'na, bânnè. Oh, kèng ongghâ. Bâh, ana'na. Ya. Kemeppan, jo. Embiyan. Tangana, ta? Bâk helm. Dhâddhi bâdâ Musa èkapolong sareng Malaèkat Jibril. Molaè ghi' kènè'. Molaè èkapolong malaèkat nèka coba pèkkèr, sampèyan dhâddhi napa, coba? Dhâddhi orèng, bânnè ghun alèm pola, ta' ènggi? Dhâddhi wali pola, ènggi? Bânnè ghun wali pola, dhâddhi nabbhi pola. Jhâ' molaè ghi' kènè' èkapolong Malaèkat Jibril. Tapè ternyata napa nè? Ternyata sè èkapolong Malaèkat Jibril dhâddhi orèng kafir. Sèra nyamana? Musa As-Samiri. Lho, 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 lho. Ya, dâteng polè, ya, dâteng. Wah, kennèng cowok bân cewek rè, Mas. Musa As-Samiri. Bâdâ nèka. "Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun." Bâdâ Musa sè molaè ghi' kènè' ka'dinto èkapolong Fir'aun. Oh. Bânnè ghun èkapolong rèng ta' Islam, Bu. Bânnè ghun èkapolong rèng kafir. Bhuju'un. Bhuju'un. Ta' ghung-tangghung, rè. Ngako Pangèran nèka. Ngako Pangèran. Fir'aun ngako Pangèran. Ta' ghung-tangghung. Mon polana satèya, Pak, masih bâdâ viral nèng TikTok. La ngako Allah, Pak. Jhâ' rèng Sumenep, jhâ'. Tao Sumenep è dimma, Pak? Sè kèra bâdâ TikTok, Pak. Bâkto, aduh, ma' la bâdâ orèng sè jhâ' la tèdung arapa. La. Nèka, bâdâ Musa èkapolong sareng Fir'aun. Bhuju'un rèng kafir. Ngako Pangèran. Ternyata sè la dibâsa dhâddhi nabbhi. Ayo. Sè èkapolong Malaèkat Jibril dhâddhi orèng kafir. Sè èkapolong bhuju'un rèng kafir dhâddhi Dâ' remmer. Dan sè ghi' buru, sè ana'na, anu, bintang pelajar, gitu. Sè pottrana, anu, ta' kennèng bintang kelas, kan. Dâ' jhât balik-terbalik, rekan. Kira-kira ada apa ini sebenarnya? Begini, saudara-saudara. Khusus kependidikan. Tadâ' keputusan Allah ka'dinto sè taporop tèngghi. Pola, jhâ' ghun pola, husnudzon saos. Tapottrana orèng sè jhâp ta' èjhâp ghuru nèng-onèng pas bintang pelajar. Pola, ghuru. Sella ongghâ, pas nèng bintang pelajar. Kan padâ kèr-mèkkèr kèya. Ma' cora' ta' nyaman, engko' pas nerrossaghi kalakowan nga' rèya, pas todus ka ana', ghuru. Pas dhi-budhi dhâddhi rèng bhâghus. Pola pas ollè hidayah. Amin. Sè pottrana, heeh. Sè pottrana kèyaè sè nèka. Anapa ma' ta' ngennèng bintang pelajar? Akhèrra pas maghi kèyaè sè nèka kèya. Arèya kodhu bâdâ sè beccè' sè è dâlem, rè. Jhâ' iyâ tang ana' pas ta' ngennèng apa sakalè. Bintang kelas ta' bintang kelas, bintang pelajar ta' bintang pelajar, bintang kajora ta' ngennèng. Arèya kodhu bâdâ sè beccè' rèya. Polana bâdâ kalimat tèngghi, bâdâ kalimat. Ta' langkong. Ka'dinto para rabu, ghulâ mangghi nèng sèttong katerrangan bahwa orèng sè palèng sengka ngajhi ka'dinto pasèra? Azhadun nasi fil alimi ahluhu wa jiranuhu. Sè palèng sengka ngajhi ka rèng alèm nèka sèra? Dhâddhi bâdâ rèng alèm, sè palèng ta' endâ' ngajhi nèka sèra ka rèng alèm nèka? Sèttong, kaluwargana, duwâ', tatangghâna. Orèng Rumbia, orèng Rumbia Tèmor, ghi? Hah? Orèng Rumbia Tèmor nèka mon bâdâ rèng alèm ka'dinto. Sè sengka ngajhiyâ ka rèng alèm nèka adalah sèttong, tatangghâna, duwâ', kaluwargana. Dhâddhi empèyan dhâddhi rèng alèm. Pottrana ghu soro ngajhi ka sampèyan ghu sengka. Dhâddhi mon pas bâdâ orèng alèm, pas pottrana lebur ngajhi ka abana, dhuli sujud syukur abana. Ta' lèsep. Sampèyan pas ngoca', "Masa' kèya?" Arèya cè' messa'an ta' metta. Sampèyan ècapo' kèya, kèya. Padâ. Padâ. Tatangghâ jhughân, ompama è ka'dinto bâdâ rèng alèm, tatangghâna ka'dissa' para rabu, malarat sè ngajhi ka panèka, justru rèng jhâu. Bâh, anèka ma' dâlâ entara ka Rumbia Tèmor mon ghulâ bânnya' onjhângan nèng è tatangghâ. Iyâ ghâllu ra ghâllu. Iyâ ta' rèng kèng tadâ' onjhângan berarti tar sekitar. Dâlâ alonca' ka Rumbia Tèmor. Jhâ' sakènga ghulâ panèka rèng Rumbia Tèmor, rèng Sumenep. Apa, ta' kèra bâdâ rèng ngonjhâng Rumbia Tèmor, ta? Berhubung ghulâ rèng jhâu, dhâddhi Kè Ahmad Saleh ghi' buru, la abit Madrasah Al-Barokah sè terro ngonjhânga èko. Arapa? Jhâu. Jhâ' sakènga semma', ta' ngonjhâng, jhâ'. Palèng ghun sanèka, èso'ona Kè Musleh dhâddhi MC dhâggi' malem. Nèka bâdâ acara, palèng èkowa. Biyasa ghânèka pon, è roma ghulâ, biyasa MC biyasa. Dhâddhi MC biyasa ghulâ. Sambutan jadi palèng eppol, mon èsoro. Anu, tatangghâ. Arèya la. Dhâddhi, è kamma sampèyan mangghi, Kè? Nèng Al-Jami'us Shaghir. Al-Jami'us Shaghir bâdâ ka'dinto. Dhâddhi, Imam As-Suyuti ka'dissa'. Ini Imam As-Suyuti, dhâddhi, ca'èpon, orang yang paling tidak peduli terhadap orang yang punya ilmu itu siapa? Keluarga dan tetangganya sendiri. Jadi, orang yang tidak peduli, paling tidak peduli itu adalah tetangga dan keluarganya sendiri. Mangkana ta' patè atoro'. Samè sareng sanèka. Sèra sè bângal aghigir ka rèng wallina Allah, mara, ko' terro taowa. Ta' kèra bângal, ten. Bâdâ orèng ka wallina Allah, pas ghighir, ta' kèra bângal, ten. Sè palèng bângal aghigir ka wallina Allah, sèra? Rajina rèng wali. Empon sampèyan nèka sè aseragam-seragam, ampon la andi' pangkat wali. Mon la kadhung èngo'-karongo'è bân rajina, èlang maghi wâlina jhâ' napa. Ta' tao ka rèng wâli, bhunten. Sèrè sè bângal, mon orèng laèn kan nolaè, mon ka binèna ta' kèra nolaè, jhâ'. Ghânèka para rabu. Mangkana, yo, bismillah. Samoga kaulâ bân ajunan, na' poto kaulâ bân ajunan, samoga dhâddhiyâ orèng-orèng sè saleh. Amin. Allahumma amin. Kira-kira apa saja yang harus dilakukan oleh seseorang untuk menjadi orang yang saleh? Kira-kira, sebagaimana kita mengetahui bahwa orang saleh itu harus menjaga hubungan kepada Allah dan kepada sesama, maka yang harus dilakukan adalah sebagai berikut. Yang harus dilakukan adalah sebagai berikut. Sè pertama, nèka, kaulâ bân ajunan harus terus-menerus minta ka Allah, malar moghâ èberri'na kakowadhân kaangghuy bisa ajâgâ hubungan ka Allah bân dâ' kapadâ manossana. Karena terus terang, ya, bâ'-abâ'ân ka'dinto tidak punya kekuatan sama sekali kecuali la haula wala quwwata illa billah. Nèka bi' ghulâ tegghu' nèka. Tegghu' nèka ghi. La haula wala quwwata illa billah. Tidak ada kekuatan, tidak ada daya, dan tidak ada kekuatan kecuali karena pertolongan. Berarti kaulâ bân sampèyan aghuli nèka kèng karna bâdâ pertolongan Allah. Kaulâ bân sampèyan alako kabhâghusân kèng karna bâdâ kakowadhân dâri Allah. Mon sanèka kèng abâ' bânnè Allah, sanèka lho. Nèka mangkèn sè ghâridhu ghânèka. Nèng è TikTok rowa. Polana jân lakona adalah sadhâjâ kakowadhân dâri Allah. Anu, sadhâjâna dâri Allah. Ghânèka kan, Pak, hulul, Pak. Pak, wahdatul wujud dhâggi'ân, Pak. Dhâggi'ân, Pak, aromasa, Pak, enga' ghârowa, Pak, dhâggi'ân. Oleh karena itu, sènga' ngastètè. Kaulâ bân sampèyan nèka adalah wadah sè bâdâ ka'dinto. Mon tadâ' pertolongan Allah, ta' bisa. Tapi kita tetap manusia, tetap hamba Allah. Saya ulang, hamba Allah. Allah itu adalah Rabbuna, Tuhan kita. Paham, ghi? Èpalorosa bân kaulâ tauhid ghâllu. Nèka mangkèn bânnya' tauhid pang-nyelempang ta' ètemmo karowana. Nèka wajib kaulâ menyampaikan karena kaulâ da'i. Karena kaulâ harus mengajak ke jalan Allah. Dhâddhi ompama sampèyan, tang tèngka' rè Allah sè aberri' kakowadhân. Engko' alako kabhâghusân mon tadâ' pètolong dâri Allah, engko' ta' bisa. Betul. Kèng sampèyan tetap hamba Allah sè èberri' kakowadhân sareng Allah. Coba ngako, engko' rè Allah, èko apa? Bo, bo, bo. Ellu' ghâllu, ellu' ghâllu. Mayu anu ghâllu, ngènom kopi ghâllu. Mangkèn nèka kaulâ mangkèn sè nyongngo' nèng TikTok kassa. Oh, arèya bahaya arèya. Bahaya. Dhâddhi sampèyan pasèpa. Dhâddhi mon paham jhâ' abâ' sè èberri' pertolongan, berarti kita kok objek kita itu. Objek. Berarti kita kènto sè èparèng pertolongan, sè nolong pasèra? Allah. Ya Allah tetap Allah. Kita adalah hamba Allah. Jadi begitu. Jelas, ghi? Paham, pon? Tegghu' nèka. Karena kaulâ bân sampèyan ta' bisa akon-lakonè napa kecuali bâdâ pertolongan dâri Allah. Yuk senantiasa minta pertolongan ka Allah, kalabân abâ' nyo'on hidayah ka Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkan kami ke jalan yang lurus. Ta' langkong, ghi. Abâ' rè mon ta' tao apa sè jhâlânna posang. Posang. Jhâ' sampè' sala sampèyan nyarè penunjuk jalan. Google Map rowa ghun tao ka satelit. Ghârowa kadhâng pa'-dâpa' ka ngaè-songay. Ghulâ segghut pon. Èberri' Google Map, adhu, bhur-nyalabhur ka bhur-kobhurân ta' ètemmo kaon. Ghulâ kadhâng sanèka, èpalèbâ dhâddhi marè. Ternyata ghâruwa para rabu Google Map itu nya' kabânnya'an mondhut jalan tercepat. Sè mon jalan tercepat kan berarti makè budin kandhâng, terros sè penting ceppetan. Bâdâ jalan tembus. Ghâruwa mon sampèyan sala ngetik, lobâr. Ghulâ onèng nèng è Jogja sala ngetik. Teddhâ' sanèka, talangkong. Tol Yogyakarta. Ghulâ kalowar dhâri pangajiân nèng Jogja, nolès ghulâ, "Tol Yogyakarta." Yâ, pas èsambi ka tol, jadi teppa' è bâbâna. Jalan tol di atasna. Ngebbher dâlem. Akhèrra pas ètolès, "Pintu tol Yogyakarta." Palènglèng polè, sret, palènglèng polè, ternyata pintu tol totop. Kodhu nyarè pintu tol laèn. Dhâddhi, sampèyan sala ketik, kan? Yâ, jhâ' rèng ro bânnè Pangèran, Google Map. Mon Pangèran, kertègghâ ghulâ bân sampèyan èmangghi. Dhâddhi, mangkèn nèka ghulâ bân sampèyan kan mènta pitolong. Dâ' remma sè terro dhâddhi orèng soleh. Thank you, Bu. Pak, sampèyan nèka jâgâ lem-malem, ghuru. Jâgâ, jâgâ. Jhâ' ghuna kemmè malolo. Iyâ, akemmè, ra. Iyâ, ta' kemmè sakalè, terrèng. Yâ, tabu' bu-rabuwân, Pak, du anu. Kemmè, ghuru, ah. Marè akemmè, sampèyan wudu. Marè awudu, ongghâ, Pak. Jhâ' ongghâ ka dâ' emma. Iyâ, tako' sala, ro. Ongghâ, Pak. Ka ngamma, ka bhâbhâjângan. Jhâ' ghellâ' bân ping bân ghi' ta' tao apa. Neng, ra. Arèya urusanna anu, ra. Ghâ'-ongghâ'ân. Mawès bân ghi' akemmè ta' loros la caca rèya. Ongghâ. Ongghâ, ro. Ka paimaman. Bhâjâng pas. Bârâmpa raka'at, Kè? Du raka'at. Sasalaman, du raka'at, sasalaman, du raka'at, sasalaman. Sasalaman rowa artèna satu kali dua raka'at, assalamualaikum, assalamualaikum, nèka saraka'at, sasalaman, nyarè orèng asalaman, ta' nemmo. Mon kadhibi'ân dhâddhi polana satèya rè abhânta salam lolo satèya rè. Usaha cè' tètèna ro. Dhâddhi, niyat dâ' remma, Kè. Kaulâ niyat bhâjâng tahajjud, la dhiyâ bhâi. Tako' sampèyan ta' tao, Arab-Arab, usolli sunnat tahajjudi, apa ta' apal. Kaulâ niyat bhâjâng tahajjud du raka'at. Dong. Bârâmpa sadhika kaulâ? Allah, bârâmpa kaulâ bhâjâng tahajjud du raka'at. Akbar. Maca Fatihah, pas. Marè maca Fatihah, sorat napa? Sorat terserah. Kèng adâ' sorat terserah. Ya, terserah ro maksudnya kemma sè apal, ro. Apal qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Marè sanèka, raka'at kadhuwâ, marè Fatihah, qul huwallahu ahad. Bhender, ghi? Kèng marè, jhâ' qul huwallahu ahad. Sampè' lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Talangkong nyo'on sapora. Polana bâri' ghuru aberri' ca'-bâca'an ka orèng. Aberri' ca'-bâca'an bi' ghulâ soro maca inna a'thainakal kautsar. Bi' ghulâ sampèyan maca inna a'thainakal kautsar. Pas ngoca' orèngnga. Ghân ghânèka ghi, ghi. Inna a'thainakal kautsar. Inna a'thainakal kautsar. Arè berarti mon arè berri' usaha cè' jelas. Tapi ghulâ, sanèka, Bu, "Inna a'thainakal kautsar, fasholli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Oh, ikowa. La para' èbâca'ana La para' èbâca co'-konco'an malolo. Dhâddhi, ghân ghânèka èngghi kèyaè ko. Para' èbâca inna a'thainakal kautsar. Inna a'thainakal kautsar. Dhâddhi, makè soro bâca satos, lekkas mon dâ' iyâ. Inna a'thainakal kautsar. Padâ sènga' ghi sampèyan bâca kulhu ghi, padâ ghi kulhu, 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 kulhu. Iyâ lekkas mon kulhu. Dhâddhi, bâdâna, "Man qara'a qul huwallahu ahad." Bâdâ hadis nèka. Man pasèra orèng, qara'a sè maos pasèra man, qul huwallahu ahad, dâ' qul huwallahu ahad, asyara marrat, 10 kalè, bana bhâkal abângon, Allah pasèra Allah, bana Allah bhâkal abângon pasèra Allah, lahu è ka'dinto orèng sè maca ka'dinto, baitan dâ' ka compo', fil jannah è sowarghâ. Sapa orèng sè maca qul huwallahu ahad 10 kalè, maka orèng ghânèka bhâkal èbângonnaghi compo' bâdâ è sowarghâ. Polana hadis qul huwallahu ahad, paghân qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad. Bismillah. Ya salah. Terrossaghi, ro. Sanèka ghi. Marè ngolok salam, ya. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Bâr-tabârân. Terros apa enjâ', ya? Apana rè ko' ghun conto? Arè bânnè ambu apidato, Buk. Wuh. Arèya berarti padâ bhung ta' sampung, rè. Arèya conto. Marè du raka'at bi' ghulâ contoaghi sanèka. Arèya terros apa enjâ'? Jawab. Mon temmo ka santrèn Kè Mat Saleh. Dâlâ bhâi hèlap ongghu. Berarti engko' nerrangaghi èpatètè, berarti jhât hèlap ongghu sè bâbâ. Alhamdulillah, ma' pojhâ. Saporana, Ka', bânnè empèyan nè, Ka'. Binèna empèyan nè. Ajâwâb. Dhâddhi patanya'aghi, "Engko' rè terros apa enjâ'?" Terros ajâwâb, arè kan korya. "Engko' rè terros apa enjâ'?" Pas ternyata dâdâna sampèyan, ka'dinto ternyata sampèyan, "Ma' cora' korang mon neng du raka'at." Jâgâ polè. Bâca polè nga' ghellâ' ghuru. Anu, jâgâ polè. Bâca polè nga' ghellâ' ghuru. Marè sanèka, mon kèrana cokop, angka' tanang. Ya. Bânnè dâ' iyâ. Tabu'un tanang, anèka-nèka bâdâ kiblatta, pona du'a. È kamma kiblatta? Langngè'. Jhâ' dâ' iyâ. Aro cellep. Cellep, panèng, amin, ya Allah. Amin. Aro cellep. Cellep. Bâdâ sè dâ' iyâ. Amin, ya Allah. Arowa otang ta' pona. Neng dâ' iyâ rè tanang rè pelkot dâ' ding bâbâr. Amin, ya Allah. Amin. Bâdâ sè dâ' iyâ. Amin, ya Allah. Amin. Aro la jâ' to-katondhuna. Apa aniyat, ro? Mon adu'a, urusan nèka. Ya, Bas. Hi? Empiyan, Bah, maca. Napa sè bâca kadâ'? Hamdalah. Dâggi' bhâi tekko'. Hamdalah. Sala. Alhamdulillahirabbil. Èterrossaghi padâ, ta' èterrossaghi padâ. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Pambiyan ngoca', ta' apal, ghi? Ghâmpang. Alhamdulillahirabbil alamin. Apal? Ta' apal, ghi, ta' abhâjâng, rèya. Pas maca sholawat. Sholawat sekali lagi padâ bân sè ghellâ', terserah. Kèng tadâ' sholawat terserah. Nyarèn biyan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sampè' terakhir, èngghi? Otabâ rangkos ollè, èrangkos. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Arèya, sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin. Rangkos, Pak. Kama shallaita wa sallamta wa barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Lanjhângngè nyarè sè pandâ', ghâmpang. Ya, mon sè pandâ', rè. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Obla. Korang pandâ'. Dhâddhi, Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Pas macem yan buk ca' Madhurâ. Ya Allah, dhâlem nyo'ona sapora dhâri sadhâjâ dhusa abdhi dhâlem bân kacangkolangan dhâlem dâ' ajunan. Nyo'ona sapora rèng seppo duwâ' abdhina, sapora'aghi na'-ana' abdhina, sapora'aghi kalowarga abdhina, sapora'aghi bângaseppo-bângaseppo abdhina, sapora'aghi ghuru ngajhi abdhina, sapora'aghi ru-ghuru madrasah abdhina, sapora'aghi ru-ghuru pesantren abdhina. Ya Allah, sadhâjâna sè èsebbhut pamaso'aghi ka sowarghâ areng-bhâreng ghu-lagghu. Ya Allah, dhâlem andi' ana' tello', lakè' duwâ', binè' èttong. Tarapa, jâ? Aro malè jelas, ro. Allah la tao, kè. Kaulâ bân sampèyan malè anu, ro, malè peddhâng jâ' abâ' bhuto ka Allah, ro. Abdhina andi' ana' duwâ'. Tello'. Kaloppaè. Lakè' duwâ', binè' sèttong, ya Allah. Ka'dinto, dâri sè tello' ka'dinto, dhâddhiyâghi bibit-bibit unggul sè bhâkal matoron na' poto sè saleh-saleha. Dhâddhiyâghi na' poto sè saleh-saleha. Dhâddhiyâghi na' poto sè bisa ngabdi ka ru-ghuruna, ta' cangkolang ka ru-ghuruna, ta' cangkolang ka bângaseppona, kong-langkong ta' cangkolang ka Rasulullah. Ya Allah, dhâdhâlem alako. Lakè jhughân alako. Dhâddhiyâghi lako sè halal barokah. Pajhâuwâghi, Ghustè, kalakowan-kalakowan sè ta' saè. Ya Allah, abdhina ghi' terro masaya ana'. Abdhina ghi' terro mabhunga ana'. Palanjhângaghi omor, ya Allah. Pasèhattaghi abdhina, ya Allah. Pasèhattaghi lakè abdhina, ya Allah. Ya Allah, ajunan ampon ngaghâli ponapa sè kèran dhâddhi kabhunga abdhina bân kalowarga abdhina. Parèngaghi kabhungaan ka'dinto. Bân ajunan ampon ngaghâli ponapa sè dhâddhi sossa abdhina bân sossa kalowarga abdhina. Nyo'on pajhâuwâghi dâri sadhâjâ sossa ka'dinto. Al-Fatihah. La, lapor ka dâpor. La kala' sassa'na ra'-kora'na kabbhi la. Marè laporan. Marè laporan ka Allah. Lagghu' ghânèka, Bu. Napa sè èlaporraghi ka Allah? Konè'è. Kan sampèyan mènta rejhekkè ghellâ' ghâruwa. Pas konè'è. Konè'è ka kamma? Ka sabâ. Konè'è ka kamma? Ka toko. Konè'è ka kamma? Konè'è. Kamma-kamma ghâruwa, kamma sè parlo èkonè'è ghâruwa. Kèng mon dhin orèng jhâ' konè'è. Orèng ngèco' nyamana. Sampèyan ghâruwa, ta' osa anu, tang ghulâ bân sampèyan. Ta' osa lè-mèlè kalakowan, sè pentèng halal. Betul? Ngarè', la bâgi ka sapèna, pas po-ampo dhâddhi sapè sè barokah. La pas ta' nèng didâ' èbelliya orèng sampè' èpèkamèmpè. Oh, pas èpèkamèmpè. Sè asal arghâ 15 juta, pas èbelli 20 juta. Heeh, abâto' nèng. Aduh. Cantang can binèna, aduh, abâli tang antèng. Abâli tang antèng èko. Alhamdulillah, èko. Ya antèng ghâllu jhâ' nèng 15 juta. 10 juta kan ghi' èkabelliya sapè polè jârèya. Abâli tang antèng èko. Alhamdulillah, èko. Pas ngajhi Qur'an. Jhâ' rèng taona ghun Yasin. Ya la Yasin. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Pas ètanya'aghi bân ana'na, "Iyâ, Pa', bân ma' ngajhi Yasin malolo. Adâ' sorat laèn, yâ, Pa'?" "Bânnya' na' sorat sè laèn, kèng eppa' ta' tao. Mangkana bân bi' engko' èpamondhuk, Cong. Mangkana bân bi' engko' èpasakola, Cong, mellè ta' budhu ka eppa'. Eppa' ghun taona Yasin." Buh, ango dhâddhi eppa' sè ghun tao Yasin kèng èbâca malolo. Tèmbhâng na'-kana' mangkèn tao maca Qur'an 30 juz kèng ta' maca sakalè. Mon can salameddhâ sè nompa' jhârân. Ghenna' bân bendram ben. Tak, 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 bek, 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 bek. Pak, pak, bek, bek. Kajâ' sè dhândhân, sè pen-lipen. Della ta' ètemmo arèya lakè' apa bâbinè' rèya. Ghulâ mon entar ka pangajiân, salameddhân kan èsabâ' è attas ghuru kabbhi. Ètolè ghun. Kemma sè binè', kemma sè lakè', bâ. Kèng ghulâ, ma' pardin kabbhi, bâ, can ghulâ. Ca'è pen-lipen kabbhi. Aduh, arèya, can ghulâ. Nèka mon rèng maca Qur'an onèng, sè onèng maca Qur'an, mangkèn bânnya'. Kèng sè istiqomah maca Qur'an, mangkèn sakonè'. Dârâmma? Maso' akal? Mangkana ghânèka. Dhâddhi, mon orèng soleh nèka napa? Betul-betul diberi kekuatan oleh Allah untuk berbuat kebaikan. Karena sadhâjâna kekuatan ka'dinto dari Allah. Ya Allah, alhamdulillah. Selanjutnya, boleh berapa menit, Yu? Hah? Berapa? 10. Buwâng jam aja. 10. 10 menit bârâmma? Jhâ' wa' can tokang syuting la 45 menit. 45, 45. Berarti kurang 15 menit aja sejam ya. Anu, 15 menit ya cocok lah, ta' cocok modâ. Ya, ta' rang-larang ghâllu. Dheng-seddheng, ro. Kan Pa' Apre kan sè nyaman dheng-seddheng. Sampèyan andi' binè raddhin, jhâ' raddhin, raddhin ghâllu, dâlla bâdâ ghâlluna. Kan padâ ngètèk kèra. Wah, kala orèng. Sampèyan andi' lakè ghunthong ghâllu, kan padâ ngètèk, ro. Mon pas nemmo polè. Kan, ro, kan sè nyaman, dheng-seddheng, ro. Dheng-seddheng. Nga' Mas Sukri, rè. Ta' patè jhubâ', ta' patè ghântheng. Wetan iki kan dheng-seddheng, nga-tengnga, ro. Ya, engko' dâ' iyâ la. Dâ' iyâ la. Yang bânnya'an jhubâ'na tèmbhâng ghântheng. Jâ' la dinah jâ' rèng rèya anu la kan la bâdân, la bâdân. Sallallahu Muhammad. Salanjutnya, kaulâ matora ka panjhennengngan, terutama bapa' mangkèn. Mon ibu marè, pon. Kan lè soro abhâjâng tahajjud, ghi' buru. Wahai para ayah, para bestiku yang sedang semuanya kebanyakan merukut. Selamat menikmati rukut dengan berbagai macam merek. Wahai ayahku, ajunan ka'dinto mangkèn sè usaha jâgâ ponapa? Saka'dinto, Pak. Ajunan kodhu bâdâ tegas. Tegas. Karena ajunan mènabi ta' tegas, akan dikuasai sareng, oi. Mon la kadhung èkowasai panèka, marè, Pak. Dhâddhi, empèyan sanèka. Pottrana empèyan nèka pajhât empèyan kodhu andi' keinginan. Tang ana' rè palèng mabâ sakolana satèya. Tang ana' rè palèng mabâ, karna satèya la taon 2025. Tang ana' rè palèng mabâ, bi' engko' kodhu èpamondhuk 6 taon. Atowat bân, Cong. Arè ko' ngabâlâ ka eppa'na, ta' ngabâlâ ka eppa'na, jhâ' bân ghi' ta' mondhuk la towat. Tang ana' kodhu satèya palèng mabâna, can rèng Rumbia Tèmor. Bi' engko' èpamondhuka 6 taon. Titik rèna, titik. Mon pas nèka, Ka', pas ngoca', "Ella abit ghâllu. Engko' dâ' bhârengnga." Abhâreng apa jhâ' rèng ana' mon ambu mondhuk jhâ' rèng binè' abhârengngè embu'en. Ghun rok-ngerok malolo ka embu'en. Ka dâpor ta' nolongè. Bâdâ? Kalangkong. Cè' bâdâna, wah. Wah, cè' pegghel embu'en, wah, kana. Alhamdulillah, ternyata sukses kok. Dhâddhi, ghulâ kadhâng mon bâdâ santrè roma pas ngoca' ambuwâ, kèng nolong embu', ro, aghellâ' lem dhâdhâ ghulâ. Jhâ' nolong napa? Jhâ' sala dâpa' ka roma bânnè nolong, ètèngghi bughi. Tèdung. Oh, jârèya. Èduding ka'dinto, yâ. Ya Allah, mondhuk dimma bân bi'? Ambu mondhuk kamma? Ah? È Senton. Kellas sèttong. Oh, ta' mondhuk. Kèng ta' nolongè sakalè, kèng mon. Adhu. Mon bân paraban lambâ', mon paraban lambâ', embu'en ka dâpor, nolongè ka dâpor. Èngghi, ngghi. Nolongè. Ajhâr palappa. Dhâddhi mon andi' lakè ghu'-lagghu', alhamdulillah lakèna. Èdhâ'âri messa'an sè man-nyaman. Mangkèn na'-kana' jhâ' rèng ta' nolongè. Dhâddhina napa? Iyâ dhâddhina paghun nèng-onènga amessa' mi goreng. Ghun aberri' aèng nganga'. Dhi-budhina lakèna mangkan mi goreng malolo. Adâ' bung-telembungan dâlem. Bung-telembung. Jhâ' ètanya'aghi, "Ma' jhân lempo?" Alhamdulillah, susu cocok, kok. Bânnè susu cocok, kok. Ta' embu sè dhâri ngakan mi goreng, kok. Ngartè, ghi? Ayo, nèka sè dhâng-ngodhân nèka. Ajhâr. Dinah makè ameng. Dâ' masalah. Jhâ' mangkèn tako' sè amengnga. Èsoro ra-kora jân, polana kokona ghi' buru pedicure, manicure. Tako' rosak, ro, pedikyur. Jhâ' pas kur-kurra ta' kalomane. Mon binè'an lambo' kantonane tana, terro. Jhâ' sana-salaman dhâng-kadhâng pas kasaran bânnè sè lakè'. Dhâri sakèng bânnya'an sè marot, apa dâ' iyâ. Tapè empèyan ngèdhing kabhâr empèyan. Yah, neng-neng ghâllu, Ka'. Engko' abhânta bâdâ, Ka'. Lambâ' Nabbhi Muhammad pernah asalaman bân orèng sè berrâ' lako. Ka'dinto ghâli, sareng Nabbhi Muhammad èsebbhut tanang molja karna lakona berrâ'. Dhâddhi orèng sè lakona berrâ', lakona berrâ', kèng dhemmi kaangghuy abiayaè kalowargana, ghuru berarti tanang molja. Berarti ka'dinto manusia yang mandiri, tidak tergantung kepada orang lain. Orèng nèka mon mandiri, tidak tergantung kepada orang lain, kehadirannya sangat dirindukan, bukan kehadirannya membuat cermet orang. Kèng mon orèng nèka bergantung kepada orang lain, lamis can rèng Madhurâ ka orèng, segghut ta-mènta ka orèng, ghâruwa kehadirannya ghuru para rabu, èkacermet bân orèng, bâ ngoca', "Ya, la dâteng polè. Ya, la dâteng polè." Bâdâ, bâdâ kan, bâdâ kan? Ghun nyongngo' la bâdâ è tanèyan, ètotop labâng la. Des èkowa. Èkancèng la. Sè bâri' ro, sè bâri'. Sè bâri' ro èkowa. Èngghi kan? Sè bâri' rowa. Ngètek, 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 ngètek. Anapa? Kehadirannya tidak dirindukan. Tapè mon orèngnga mandiri, hebat, tidak bergantung kepada orang, artinya apa? Ta' lamis ka orèng, ta' lebur, ta' mènta'an orèng. Bâli'a bân terro malolo aberri' ka orèng. Kaulâ yakin kehadirannya akan selalu dirindukan. Semoga kita seperti itu. Dhâri palancar rejekkèna sampèyan, Bu. Sè halal, barokah, bânnya', tekka hajhât ka Mekkah Madinah. Sampèyan ta' osa acaca ongkos ka Mekkah Madinah. Ghulâ ghi' buru. Ta' osa acaca ongkos Mekkah Madinah, amin. Dâ' mon, Mbak. Ya. Ya, mon na'-ana' ko, aduh, la, kor la bâdâ apa, am. Padâ bân jemaah ghulâ polana bi' sopir bis èghighiri. Soro dhuliyân, polana bis para' ètèlanga polisi è Mekkah. "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, bisur'ah, sur'ah, sur'ah, ya Allah." Coba na'-kana' apa? Amin. Sur'ah ro soro ceppetan, "Ya Allah, mayu dhuliyân dâ' iyâ, Pak." Na'-kana' apa? "Amin, amin," nèko. Bi' ghulâ, "Ma' amin, kana' mbak jârèya ghighiri." Napa ma' ghighir jhâ' ghâruwa? "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Rèng mon soro asakola, akabin. Dhâddhi la ta' ngèdhing kabhâr. Nè, èdingngaghi. Ghellâ', Ghuru. Bismillah, rèng. Sampèyan onèng ka sè akori ghellâ' sakiro'at? Onèng. Onèng. Sèra nyamana, Pak Sukri? Harun. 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 Ustad Harun. Ghuru onèng dâpa' ka Mekkah majâr 16.000. Mon 16.000 è kanto kan ghun ollè pentol. Ghânèka ollè Mekkah. Anapa? Mellè mènnya', jhâ', mènnya' ro'om, ro. Arghâna 16.000. Pas ngennèng umroh. Pengumumna jhân tangghâl 28 bulân Ramadan, sala jhâ' ta' bâjâ, kol bârâmpa, jhâ'. Selamat Anda mendapatkan hadiah umroh. Ki buru, kan, Pak? Harun, ghuru, jhâ'. Sampèyan ta' osa mèkkèr ongkos, sè pentèng tekka hajhât. Pola marèn andi' bâlikker. Pas neng didâ' èkaterro bân orèng sè andi' travel. Kor bâlikker bâgi engko' bân ibu mangkat kok. Ta' la majâr bâlikker. Mon ghânèka ta' ghi' majâr 16.000 ta' ghi'. Ghulâ pernah acaramah, Bu, è sèttong daerah. Bâdâ kèyaè nyamana mon ta' kalèp Ki Bustomi. Ghuru ngajhi. Nalèkana ka'dinto ghulâ apidatowa, èabâsaghi bi' ghulâ, "War makalowar dhibi' ghânèka, Bu. War makalowar dhibi', kopi, tè, makalowar dhibi'." Pas bâdâ orèng ta' tèghâ ka kèyaè ghânèka. Pas adhâbu sanèka, orèng ghânèka ngoca' sanèka, "Embiyan ka Mekkah, Kè." Takerjhât kèyaè. Ka Mekkah dâ' remma can ka sè mamangkat ghânèka. Pokokna ka Mekkah sampèyan. Iyâ, pas mangkat, Bu, korang 15 arè dâri ghânèka, pas mangkat. Bâdâ orèng sè mamangkat. Ghânèka, mon la kadhung dâpa'. È daerah ta' patè jhâu dâri kaulâ. Napa Kecamatan Kadur, napa Kecamatan Larangan. Ghânèka bâdâ sè mamangkat ghânèka. Sèra sè mamangkat? Orèng dâ' iyâ marè la ta' wad-wad. Jhâ' kaulâ padâ ta' tao kèya. Pokokna kaulâ sè apidato ghânèka bâkto ghânèka. Kaulâ sè apidato, bâdâ orèng sè mamangkat. Ta' kennal kaulâ. Dhâddhi ghânèka sè mamangkat. Takerjhât sè Kè Bustami dâri posang. Orèng ghânèka sampè' amit ka Bu Nyai. "Ta' langkong ghi, Bu Nyai, lakèna sampèyan bi' kaulâ pamangkaddhâ, kowa." "Èngghi, kowa." Nangès. Pas bân-bân kalèbunna, "Tèngghâl kaulâ sè nangghung ka paspor, kowa." Pas bâdâ sè nangghung kabbhi bân anu. Masya Allah. Yâ, pola marèna sampèyan. Pola rowa. Pas bâdâ orèng ngolok è jhâlân. "Sampèyan anu, Kè?" "Napa, yâ?" "Marè dâpa' ka Mekkah, sampèyan?" "Bhunten." "Lah, bhunga, sampèyan." Ta' pas ajâwâb orèngnga. "Padâ, yâ." Gitu. Angoca', "Èngghi tèngghâl kor la padâ, yâ, Pak. Kaulâ molèya ghi, Pak." Sampèyan maghâng malaghâng atanya nga' ghânèka. Iyâ, jhâ' kaulâ ngèdhing pidatona Kè Musleh, ghuru, ghi, ghuru, kaulâ kèng makejjhit sampèyan. Èsangghu sampèyan bi' kaulâ sè mamangkaddhâ kaulâ, kowa. Jhâ' sè atanya, "Adhu, can kaulâ mè' ghuli, kowa." Nèka, dhâddhi, padâ ta' gitu, kan? Dhâddhi ka hajat kabbhi. Al-Fatihah. Kaulâ berharap madrasah ka'dinto tetap berlanjut sampai kapan pun. Madrasah ka'dinto semakin bânnya' barokah sè èparèngaghi Allah. Pengasuh, keluarga besar, terrosa sehat, lanjhâng omor. Para ustad sehat, lanjhâng omor. Kèng pengumuman ustad, ajunan ka'dinto adalah manusia pilihan. Karena ajunan lambâ' pernah èdu'aaghi Kanjeng Nabi bâkto haji wada. Du'ana nga' nèka, tan. "Allahummaghfir lil muallimin," sapora'aghi guru-guru. "Wa atil a'marahum," palanjhângaghi omorra guru-guru. "Wa barik lahum fi kasbihim wa ma'ashihim," paparèngè barokah lakona guru-guru, kasabba ru-guru. Kènto du'ana Kanjeng Nabi dâ' ka para guru, sampèyan sè èdu'aaghi. Berarti sampèyan ollè penglihatan, ollè perhatian khusus dari Kanjeng Nabi. Berbahagialah ajunan. Walaupun tidak begitu ada perhatian dari wali murid, tapi, iyâ kan, dâ' iyâ, Kè. Walaupun ajunan ta' patè bâdâ perhatian dari wali murid, tapi ajunan selalu diperhatikan oleh Rasulullah. Berbahagialah. Sudahlah, biarkan wali murid tetap seperti itu. Asalkan Rasulullah tetap berpihak kepada Anda semua. Karena sudah tepuk tangan, saya mohon undur diri. Mau pulang ke rumahku, biar kejepok ke petengah rumah. Langsung doa. Oke. Pokokna ko' apa jân Syukri rèya, soro toron, toron, soro molè, molè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin. Shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina wa tahsyuruna bi ibadikas shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri masta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal bala wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wahfazhum wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum wa ihsanahum. Waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din. Wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.